pemirsa, apa kabar? Info Dunia kembali hadir mengisi ruang informasi Anda dengan sejumlah informasi peristiwa dari berbagai penjuru dunia. Dan bersama saya Dewi Manik, inilah informasi Info Dunia untuk Anda. Dan pemirsa, informasi utama kita, para produsen di Nigeria menghadapi kenaikan harga biji-bijian terutama gandum akibat invasi Rusia di Ukraina. Tetapi menurut asosiasi manufaktur, bahkan sebelum perang Ukraina dimulai, Nigeria telah menghadapi masalah kelangkaan bahan bakar dan listrik serta inflasi tinggi. Machukwu Orizo memiliki bisnis susu formula dan sedang mempersiapkan pengirimannya. Salah satu bahan utama yang digunakannya adalah gandum coklat. Tapi perang Rusia di Ukraina telah menyebabkan ia kesulitan mendapatkan pasokan gandum. So I use wheat alongside oats and then yam flour to produce that particular one. I would like to even get it is even difficult. It's not just about the increase in price. To get the wheat is actually difficult now because I buy in bulk. Orizo mulai membuat susu formula bayi sejak 6 tahun lalu setelah ia berhenti dari pekerjaannya sebagai ilmuwan laboratorium. Namun menurutnya, tanpa pasokan gandum, bisnisnya menghadapi tantangan baru. So I'm already trying to research on how to switch wheat for something else. What we have on mind for now is acha, that's fonio. Yeah, so I'm taking between now and Friday to make that decision. Nigeria mengimpor gandum senilai rata-rata $2 miliar pada tahun 2020 dan 2021. Sebagian besar dari Amerika Serikat dan Rusia, menurut Biro Statistik negara itu. Asosiasi Petani Gandum Nigeria mengatakan produksi gandum lokal hanya memenuhi kurang dari 10% kebutuhan negara ini. Menurut Asosiasi Manufaktur Nigeria, kelangkaan gandum bukan satu-satunya masalah. Sebelum invasi Ukraina, bisnis di Nigeria sudah menghadapi kelangkaan listrik dan bahan bakar, inflasi, buruknya infrastruktur, dan meningkatnya situasi yang tidak aman. Insecurity has made the supply chain internally to be very difficult. The most impacted part of the country also happens to be the belt that we get most of our food from. We have had challenges. Now it is compounded by the fact that people cannot even farm. Pihak berwenang Nigeria menyalahkan kelangkaan listrik pada rusaknya jaringan nasional selama beberapa kali sejak Januari. Banyak bisnis seperti toko roti ini mengalami pemutusan aliran listrik dan harus bergantung pada bahan bakar solar untuk generator. Tapi harga solar juga sudah naik 3 kali lipat sejak awal tahun ini. They use a lot of diesel to start work because the electricity is very scarce. Menurut pihak berwenang Nigeria, penarikan kembali 170 juta liter bahan bakar tercemar pada Januari dari peredaran menyebabkan kelangkaan bahan bakar. Dan untuk saat ini, banyak pemilik bisnis seperti pengusaha susu formula dan pemilik pabrik roti ini hanya bisa mencoba untuk bertahan. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Dan informasi berikut ini pemirsa, sejauh mana warga Amerika Serikat dan negara sekutunya bisa terus menerima kenaikan harga bensin, antara lain akibat serangan Rusia terhadap Ukraina. Pertanyaannya, membayangkan rencana lawatan Presiden Joe Biden ke Eropa dan juga ke Arab Saudi, serta seruan secara domestik untuk menangguhkan pajak bensin dan solar. Dalam pernyataan pers, Presiden Joe Biden menyatakan bisa memahami keresahan rakyat AS akibat lonjakan harga bahan bakar dan makanan. Tapi ia kembali mengingatkan keduanya adalah akibat serangan Rusia di bawah Vladimir Putin terhadap Ukraina. We cut off Russian oil into the United States, and our partners in Europe did the same, knowing that we would see higher gas prices. We could have turned a blind eye to Putin's murderous ways. The price of gas wouldn't have spiked the way it has. I believe that would have been wrong. Biden mendesak Kongres menangguhkan pajak bensin federal dan pemerintah negara bagian untuk melakukan hal serupa di tingkat lokal. Oposisi dari Partai Republik menolak seruan ini. What the administration, of course, is coming up with is yet another gimmick, another band-aid, and something they know is dead on arrival up here in Congress. Sebagian analis setuju karena penurunan harga belasan sen per galon dinilai takkan signifikan meringankan beban konsumen. Yet another gimmick being offered by a president who is clearly out of his depths when it comes to addressing the long-term structural imbalance between supply and demand in the energy markets.
This is just one of a number of gimmicks. We've had numerous releases of oil from the Strategic Petroleum Reserve. Tapi analis lain memahami betapa sulitnya posisi AS. Obviously, the increase in gas prices poses a substantial problem, especially for people on a fixed income or people who are lower income. So that's a big hit on their household budget. However, the average American consumer is in a really good position to actually weather this storm. We have historically high savings of money that people simply didn't spend during the pandemic. And also, just to put it into perspective, at least we don't have foreign troops and tanks rolling down the street. If Ukrainians are paying for this war in blood, and we're paying higher prices at the pump. Pada akhir Juni, Presiden Biden akan bertemu dengan pemimpin negara-negara sekutu, pertama dalam KTT negara-negara G7 di Jerman, lalu KTT NATO di Spanyol. Seperti pemerintah AS di bawah Biden, pemerintah negara-negara sekutu ini juga menghadapi resistensi di dalam negeri karena tingginya harga minyak, antara lain akibat sanksi ekonomi terhadap Rusia. Sebuah pil pahit guna menekan Rusia menghentikan serangannya. Well, how do you keep support for a war? How do you keep allied publics on board as the war goes on and people are starting to feel it in different ways and feel it in their pocketbooks? That's a big challenge for NATO and the United States. Saat awal konflik, mayoritas rakyat AS dalam berbagai survei rela menerima kenaikan harga bensin demi membela Ukraina dari Rusia. Tapi dengan berlanjutnya konflik memasuki bulan kelima, kesabaran konsumen AS terus diuji. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Dan informasi berikut ini pemirsa, banyak analis hingga warga biasa Amerika Serikat mencemaskan terjadinya resesi dengan laju inflasi terus menggila. Dan terutama ini meroketnya harga bensin sejak serangan Rusia ke Ukraina. Namun Presiden Joe Biden menepis kekhawatiran bahkan resesi takkan bisa dihindari dengan pertimbangan sejumlah data makroekonomi. Presiden Joe Biden saat akhir pekan panjang di pantai Rehoboth di negara bagian asalnya, Delaware, merespons berbagai pertanyaan, termasuk soal kekhawatiran terjadinya resesi ekonomi. Presiden Biden menyatakan resesi bukan tak terhindarkan. No, I don't think it is. I was talking to Larry Summers this morning, and there's nothing inevitable about a recession. Inflasi yang belum juga terkendali sehingga direspons dengan kenaikan suku bunga acuan secara drastis dan berbagai indikator lainnya, menguatkan ancaman resesi menurut analis. We're not technically in a recession because we haven't had, 2 consecutive quarters of GDP declines, but we are in the midst of what leads to a recession, which is you're seeing the consumer back off. Savings rates are now well below pandemic levels. We're reaching back to 2008, 2009 savings levels. And like I said earlier in the interview, real wages have declined sharply. At the same time, you're seeing the average mortgage payment, their monthly payment, jump from $1,000 a month to $1,800 a month over the last several years. So these are all things that are squeezing the consumer, and those are all of the things that lead to a recession. So we have all the ingredients for this soup. It's just a matter of whether it actually comes to fruition or not. Survei baru oleh majalah The Economist bersama dengan YouGov menemukan bahwa separuh lebih warga Amerika Serikat menilai bahwa Amerika telah memasuki resesi. Dan sentimen partisan ikut mempengaruhi opini warga karena lebih banyak di antara masa partai oposisi Republik yang meyakini saat ini Amerika sudah resesi dibandingkan dengan masa independen maupun pendukung Presiden Joe Biden dari Partai Demokrat. Kepada kantor berita Associated Press, Presiden Biden juga menyatakan resesi bukannya tidak bisa dihindari. One of the reasons why President Biden is so optimistic is he sees a 3.6% unemployment rate. That's pretty close to the pre-pandemic level of 3.5%. So he looks at the jobs, he looks at the unemployment rate, and he sees a country that is in a better position than the rest of the world. In previous speeches, President Biden has noted that the U.S. now appears to be on a better trajectory this year for growth than China. That's important. But the problem is not all voters are feeling that optimism because they are dealing
with higher gasoline prices that impact how they live. They are essentially spending more for less. Sejauh ini sektor-sektor yang lebih terhimpit inflasi cenderung yang terkait penjualan barang seperti retail dan restoran. Sementara sektor yang menawarkan pengalaman eksperiensial seperti penerbangan dan bioskop cenderung tetap bergairah. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Dan kita lanjut informasi berikut ini pemirsa, kawasan burung yang bermigrasi ribuan kilometer di Amerika Utara memerlukan tempat persinggahan untuk mencari makan. Para konservasionis dan petani di California membantu menyediakan habitat dan makanan bagi burung-burung ini memakai aplikasi pengamat burung. Ini seperti restoran pop-up atau dadakan, lahan basah sementara yang dibuat pada waktu dan tempat yang tepat untuk melayani burung dalam perjalanan sangat panjang mereka. Central Valley di California adalah sumber makanan yang berlimpah bagi manusia. Tapi bagi burung migran yang telah mengunjungi lembah ini selama ribuan tahun, mencari makan kini semakin sulit. 200 years ago, if you were a bird flying over this landscape, what you would have seen is a mosaic of wetlands and grasslands that provided abundant bugs and other food for you to eat. Since then, what we've seen is this landscape has turned into a patchwork of almost wall-to-wall agriculture. Populasi burung turun saat mereka tidak bisa menemukan makanan atau habitat selama migrasi yang membentang 11.000 kilometer. Over the last 50 years, we've lost about 40% of the shorebirds in North America. Sawah ini biasanya akan kering pada pertengahan tahun seperti saat ini. Program konservasi inovatif yang dipelopori The Nature Conservancy dan diadopsi kelompok lain membayar para petani untuk mengairi ladang selama beberapa minggu guna menyediakan habitat dan makanan bagi burung. So we've got a bunch of western sandpipers out in this field that have probably come from as far away as Panama, and they're on their way north to the northern Arctic. Air menjadi sumber daya berharga di wilayah yang dilanda kekeringan ini, jadi penggunaannya diatur ketat. Menentukan kapan dan di mana harus mengairi ladang sangatlah penting untuk keberhasilan program. Aplikasi eBird membantu hal ini. Aplikasi gratis ini digunakan pengamat burung untuk merekam munculnya burung. And all of those observations can be used to make predictions of where birds will be most abundant at which times of the year. Dengan menggunakan sampel eBird yang dikombinasikan dengan data satelit untuk memprediksi di mana air terjadi secara alami, anggota tim bisa mengidentifikasi kekosongan dan menentukan lahan mana yang paling tepat untuk diairi. Montna Farms telah mengairi sebagian dari 162 hektar lahannya untuk program ini. Rice farming and conservation go hand in hand. I've been with a farm here for over 21 years, and the white-faced ibis was a bird that maybe 21 years ago I'd see one or two of them. Now I'm seeing flocks and thousands of them on the farm. Keberhasilan proyek ini mendorong kelompok industri beras meluncurkan program serupa bekerja sama dengan petani. They're the biggest landowners right in the West. And so in order to help secure and create habitat, you need to partner with private lands. Peran para petani dalam membuat lahan basah secara cepat yang didukung panduan data dari aplikasi pengamatan burung membuat para pecinta lingkungan bisa menyediakan habitat dan makanan bagi burung yang bermigrasi melewati wilayah di California ini. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Terima kasih Anda masih bersama kami pemirsa. Kita lanjut informasi berikut ini. Pembangkit listrik tenaga air dipandang sebagai bagian dari energi hijau yang bisa menggantikan peran energi minyak dan gas. Karena itu Uni Eropa ikut membantu mendanai pembangunan bendungan raksasa di Kamerun yang bisa menghasilkan listrik bagi 6 juta warga di negara tersebut. Pembangunan bendungan pusat listrik tenaga air raksasa di Kamerun ini diharapkan membantu menyelesaikan masalah kurangnya pasokan listrik di negara itu. Karena menurut data International Finance Corporation, hanya 60% warga Kamerun yang mendapat aliran listrik. Saat selesai nanti, bendungan Nachtigal bisa memasok listrik 420 megawatt bagi Kamerun. Nous avons un niveau de progression qui est satisfaisant de 60%. L'ouvrage qui comporte 7 machines qui devraient entrer en production au plus tard à la fin de l'année, devraient en principe entrer en production en septembre 2023. Bendungan Nachtigal nantinya akan menyediakan listrik bagi rumah tangga di setidaknya 7 dari 10 wilayah Kamerun.
Ini adalah proyek besar yang mempekerjakan hampir 1.500 pekerja. Sur un barrage qui fait 1450 mètres de long de rive gauche en rive droite, nous sommes rendus maintenant à peu près 1000 mètres. Le canal qui fait 3003 long, tout ce qui est travaux de terrassement est terminé. Setelah unit dan turbin dipasang, pengujian dijadwalkan pada Juni 2023 dan uji kekuatan bendungan pada 2024. Kamerun dan Bank Nasional serta Internasional menjadi pemegang saham proyek ini. Bank Investasi Eropa yang adalah pelopor pembiayaan energi terbarukan di dunia menyuntikkan dana 50 juta euro bagi proyek pembangunan bendungan ini. This project in Nachtigal will provide 6 million people, Cameroonians, with renewable energy for decades to come. And that, I think, is very, very important. As the European Union's Climate Bank, we are happy to be partners with Cameroonian authorities in this important project. Proyek ini juga menerima dukungan keuangan dari Uni Eropa sebagai bagian dari inisiatif energi hijau. C'est évidemment un plaisir de voir comment vous exploitez cette ressource naturelle incroyable qui va vous donner un avantage compétitif dans la sous-région et sur le continent. Kamerun memiliki lebih banyak potensi energi hidroelektrik dan menurut perkiraan International Finance Corporation, negara ini juga punya potensi tenaga air yang adalah terbesar ketiga di benua Afrika. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Selama 1,5 dekade, Tiongkok memperluas pengaruhnya ke Sri Lanka dengan berbagai proyek infrastruktur sebagai bagian inisiatif Sabuk dan Jalan. Tetapi bagian krisis ekonomi yang kini melanda Sri Lanka, justru India yang lebih banyak membantu negara pulau di selatan India tersebut. Sebuah kota pelabuhan di atas lahan hasil reklamasi dari laut dekat Colombo tadinya digadang-gadang menjadi pesaing Dubai sebagai pusat bisnis. Ini menjadi salah satu mega proyek infrastruktur di Sri Lanka yang didanai Tiongkok sebagai bagian inisiatif Sabuk dan Jalan. Tapi belakangan dengan krisis ekonomi dan kesulitan Sri Lanka membayar utang-utangnya, proyek-proyek seperti ini justru mengundang sorotan domestik. For example, the airport in Hambantota is called the emptiest airport in the world because it really is not attracting the business that it should be attracting. So there's a lot of questions in terms of whether these kind of projects have also contributed to Sri Lanka's increasing debt. Kemarahan warga banyak tertuju kepada Presiden Gotabaya Rajapaksa dan kakaknya Mahinda Rajapaksa, yang juga mantan Perdana Menteri. Dua-duanya adalah pendukung kuat proyek yang didanai Tiongkok. The Rajapaksas are seen as very much tilting towards China. So I think there is going to be a more balanced foreign policy and trying to get more assistance from different and diverse actors. Utang dari Tiongkok diperkirakan mencakup sekitar 10% utang luar negeri Sri Lanka sebesar 51 miliar dolar. Menguatnya resistensi terhadap proyek-proyek yang didanai oleh Tiongkok ini juga tak luput dari perhatian India, negara terbesar di Asia Selatan yang dulunya lebih besar pengaruhnya terhadap Sri Lanka. India yang merupakan rival Tiongkok di kawasan Indo-Pasifik telah lama memandang secara curiga kehadiran Tiongkok di kawasan tersebut, termasuk berbagai proyek-proyek infrastrukturnya. Merespons krisis ekonomi di Sri Lanka, India menjanjikan pinjaman dan kredit senilai 3 miliar dolar dan mengirim bantuan makanan, bahan bakar, dan obat-obatan di tengah kelangkaan barang di Sri Lanka. It was seen as an opportunity for India to also demonstrate its commitment as a net security provider in an economic sense. That India as a regional power could support Sri Lanka in a time of crisis and thereby underscore its credentials as a responsible regional power. Selain itu, India juga mengirim bantuan pupuk menjelang musim tanam padi. The fact that India has come through in terms of addressing urgent needs, urgent humanitarian needs, is very welcome by many Sri Lankans. And that, I think, I speak to across the board. Many are realizing that India is a true friend. Bagi India, krisis di negara tetangganya di selatan membawa angin segar untuk kembali mendekatkan diri setelah lama Sri Lanka lebih banyak dipengaruhi oleh Tiongkok. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Informasi berikut ini, pemirsa, harga bensin yang kian mencekik membuat banyak warga Amerika Serikat mengurangi kegiatan di luar rumah.
Padahal hangatnya suhu udara saat musim panas saat ini biasanya membuat warga banyak bersenang-senang bersama teman-teman dan keluarga. Namun kenaikan harga bahan bakar memaksa konsumen maupun distributor beradaptasi di tempat. Di seluruh Amerika Serikat, pompa bensin bersifat swalayan. Orang mengisi sendiri bensin lalu membayar di kasir. New Jersey adalah pengecualiannya. Negara bagian ini satu-satunya yang memiliki pekerja untuk mengisi tangki bensin pelanggan. I'm a Jersey girl. I don't pump gas. I go down south and I pull in and go, no, I'm from Jersey. That's a job in my state. And I don't pump gas because it is giving people a job. Tapi dengan lonjakan harga bensin belakangan, sebagian pemilik pompa bensin di New Jersey mendesak pemerintah daerah mengubah aturan. Pemilik sekitar 70 pompa bensin di seluruh New Jersey memperkirakan harga bensin bisa turun 7 hingga 20 sen per galon bila pelanggan boleh isi bensin secara swalayan. I mean, I'm all for pumping my own gas even without the lower price. I mean, I think it's quicker, it's easier, I have no problem doing it. Any price savings right now, though, would be helpful. New Jersey di pantai timur Amerika adalah salah satu negara bagian di mana bensin telah menembus $5 per galon atau sekitar Rp19.000 per liter. Well, gas prices for the first time ever, the national average has hit the $5 gallon mark. A very furious increase from where we were just a couple of months ago when the national average hit $4. So it's just a matter of falling supply and rising demand, and that's pushed up the national average significantly. California di pantai barat telah jauh sebelumnya mengalami lonjakan serupa. Well, I usually put full tank probably like $60. Now it's like $100. It depends where I go, but yeah. You got to think about gas now. You know, you got to decide: is it really worth it to go out there and not to spend either extra money? Like if you want to go to the club or go to the bar or something, you got to spend money just to have fun, but then on that gas as well. So you know, you got to think about that's another factor. So a lot of other things I can't do because I have to pay for gas. You know what I'm saying? Less food, less playtime. You know what I'm saying? Because I got to put gas, I got to go to work, right? Konflik Rusia-Ukraina hanya memperparah gangguan jalur pasok yang telah terjadi sebelumnya. You know, for all the complaints that there are out there about gas prices hitting records, few Americans seem to be cutting back much. Satu lagi perkembangan di Amerika Serikat yang ikut meningkatkan harga bensin menurut kantor berita Associated Press adalah keterbatasan kapasitas penggilangan. Di saat yang sama, pengusaha enggan untuk membuat kilang minyak baru karena saat ini sedang terjadi tren elektrifikasi. Semakin banyak produsen dan juga konsumen beralih ke mobil bertenaga listrik, sehingga pembangunan kilang minyak baru tidak menjadi investasi jangka panjang yang menguntungkan. Dari Washington DC, saya Nova Purwadi dan tim VOA. Pemirsa, demikian informasi tadi sekaligus menutup perjumpaan kita kali ini. Tetap saksikan Sinfo Dunia setiap Senin hingga Jumat hanya di Sinfo TV. Dan saya Dewi Manik mewakili kru yang bertugas hari ini. Pamit undur diri, terima kasih atas kebersamaan Anda dan sampai jumpa.